Nyaman hantap. Ni nasi bungkus suat kaba. Kepunyaan sahabat baikku. Awang Rusli pelakon juga batu. Eta mun kamu kan kemari ba amai-amai tak datang. Namanya saya mencoba. Nyaman hantap. Aku sudah sendiri mencoba. Nyaman hantap dada duanya. Eta baik tak kamu datang ke kampung Pancu Mangkubau, Jalan Tanjung Kudus. Nah, ba amai-amai tak kamai. Balik nasi bungkus suat kabar. Nyaman hantap dada duanya. Nyaman. Bagus. Wah, nah aku nih, aku makan. Bismillah. Tuh, bungkusnya pun rapi, Mbak. Kamas basi. Nah, aku coba. Nyaman mantap nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman mantap. Cukup rasanya. Ayamnya, nasinya nyaman mantap. Nah, sediakan lagi yang sup tuh. Nyaman mantapnya. Baik tak kamu amai-amai kamari. Balik nasi bungkus suat kaba kepunyaan Awang Rusli sahabatku. Jalan Tanjung Kudus ke kampung Pancu Mangkubau. Jangan tewatin, nomor teleponnya ada sini. Nyaman mantap.